በዚህ ቪዲዮ ደግሞ የምናየው እንግዲህ methods for generating business idea ሚሎችን ይሆናል። So brainstorm case on business idea is given as follow። እንግዲህ እንደሚታወቀው በዚህ case study ማጥናት አለባችሁ። የሆነ clarification ስጣችኋል ማለት ነው። just እኛ main point ነው እናይ እዚህ case study እንግዲህ to whom will I sell? How will I sell my service? How much will my business depend upon the impact of the environment? ሚሎችን እንዴት ማወቅ እንዳለብን ነው እዚህ የሚያሳየው። So the first one method is what? Learn from successful business owners. እንግዲህ ልምድ ካላቸው successful ከሆኑ ኦነሮች ልምድ መውሰድ ማለት ነው። The first one. So you can learn a lot from people in your areas who have already gone through the process of establishing a business. እንግዲህ ቢዝነስ አይዲያ ቢዝነስ ኤስታብሊሽ ያደረጉ ሰዎች ከኛ ቀድሞ ከነዛ ኤክስፒሪየንስ መውሰድ አለብን። ሰክሰስፉል ቢዝነስ ኦነር ከሆኑ የሆነ ኤክስፒሪየንስ ልምድ መውሰድ አለብን ማለት ነው። What kinds of idea did this business start with? የሚለው ነገር where did the idea come from? የሚለው ነገር how did they develop their ideas into successful business የሚለውን እነዚህን ጥያቄዎች ልክ ሰክሰስፉል ከሆኑ ቢዝነስ ኦነሮች መማር እንችላለን ማለት ነው። እንዴት ይህን ቢዝነስ እዚህ ሊያደርሱት እንደቻሉ ይህን ቻሌንጃቸውን እንዴት ሊወጡ እንደቻሉ ሜትዱ ከነሱ የምንወስደው ኤክስፒሪየንስ ነው። እዚህ ጋር the second one is draw from experience. The first one from your experience, from your own experience. ከራሳችን ልምድ ነገሮችን ወይም የቢዝነስ አይዲያውን መውሰድ ከራሳችን ልምድ አንጻር። So look at the list of your interest. ከኢንትረስታችን ሊሆን ይችላል። your experience ከልምዳችን ሊሆን ይችላል። your networks ወይም ከኔትወርካችን ማለት ከሌሎች ሰዎች ከኛ ጋር የሚሰሩ ኦርጋናይዜሽን ሊሆኑ ይችላሉ፣ ሰዎች ሊሆኑ ይችላሉ፣ ሰፕላየር ሊሆኑ ይችላሉ። ከነዛ ጋር ያለን ኢንተረስታችን ኤክስፒሪየንሳችን እና ኔትወርካችን ጋር ያለውን ከራሳችን ልምድ አንጻር የምንወስደው ነው። Are these any possible business ideas that you can derive from your own past experience? ነው ከባለፈው የኛ ልምዳችን የምናዳብራቸው ናቸው እነዚህ። Think about each types of experience. እንግዲህ በፊት ያሳለፍናቸውን ኤክስፒሪየንሶችን ማሰላሰል ማሰብ ወደ አሁኑ ተግባር ላይ ማዋል አለብን ማለት ነው። start with yourself what has your experience has been as customers in the marketplace የሚለው ነገር how you if ever searched all days for some items that you could not find in any store in your area. Think about the goods and services you have wanted at different times and that you have had difficulty finding. እንግዲህ ምን አይነት ቢዝነስ አይዲያዎች ነው እኔ ብዙ ጊዜ ስፈልጋቸው ገበያ ላይ ማጣቸው ወይ ማርኬት ላይ ማላገኛቸው ፕሮዳክቶች ምን ናቸው ወይም በአካባቢው ላይ ማላገኛቸው ልምዶች ማግኘት የማልችላቸው ፕሮዳክትና ሰርቪስ ምንድን ናቸው በሚለው እነዛን ሰርች በማድረግ ቢዝነስ አይዲያ ዲቨሎፕ ማድረግ እንችላለን ከራሳችን ማለት ነው። እኛ ስንፈልግ የምናጣቸው ፕሮዳክት እኔ ስፈልግ ማጣቸው ፕሮዳክቶች ምን ናቸው? እኔ የምፈልጋቸው ፕሮዳክቶች ምን ናቸው? ስለዚህ እነዚህ ፕሮዳክቶች ማላገኛቸው ስለሌሉ ነው ማለት ነው። ማርኬት ፕሌስ ማላገኛቸው የሚያመርታቸው የለም ወይም ስለዚህ ቢዝነስ አይዲያ ያስብ የለም በማለት እኛ ወደዛ ቢዝነስ አይዲያ ዲቨሎፕ እንድናደርግ ይጠቅሙናል ማለት ነው። So from your experience የሚለው እንደዛ ነው እንግዲህ ወይም ከኔትወርክ ምንላቸው ደግሞ ከጓደኞቻችን ሊሆን ይችላል፣ ከሰፕላየሮች፣ ከከስተመሮች ከነሱ በመጠየቅ ከዛ ማያገኙት ፕሮዳክት ምን እንደሆነ ማወቅ መቻል ከዛ ያን ቢዝነስ አይዲያ ዲቨሎፕ እንድናደርግ ይጠቅመናል። ኢንተረስታችን ፍላጎታችን ምን አይነት ፕሮዳክት ነው ያን ፕሮዳክት ምን ኢንተረስት ስለዚህ እኛ በጣም ሞስት ኢንተረስት ምን ሆነበት ከሆነ በአብዛኛው ዲግሪው ሌሎች ሰዎችም ኢንተረስት ሊሆኑበት ማለት ነው።
ልክ እንደዛ በማድረግ ቢዝነስ አይዲያዎች ዲቨሎፕ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ብዙ ጊዜ ስንፈልግ ማግኘት ማንችላቸው ምን አይነት ፕሮዳክቶች ናቸው? በአካባቢ የሌሉ ምን አይነት ፕሮዳክቶች ናቸው? Think about the goods and service that you wanted at different time and that you had difficulty finding. ብዙ ጊዜ ትፈልጓቸዋላችሁ ማታገኟቸው ፕሮዳክቶች ወይም ሰርቪሶች ምንድን ናቸው? እነዛን ነገሮች ማሰላሰል አለብን። ከዛ በኋላ እነዛ ፕሮዳክቶች በገበያው ከሌሉ እነዛ ምንድነው ማርኬት ጋፕ ናቸው ማለት ነው። ማርኬት ኦፖርቹኒቲ ወደሚለው እንቀይራቸዋለን። ከዛ የራሳችን ቢዝነስ ማጀመር እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ ቢዝነስ አይዲያ ዲቨሎፕ የምናደርግ አንደኛው ሜትድ from your experience. The first one from your own experience. አንተ ስትፈልግ የምታጣቸው ወይም አንቺ ስትፈልግ የምታጫቸው ከኔትወርካችን ሊሆን ይችላል። ጓደኛችን ሲፈልግ የሚያጣቸው ፕሮዳክቶች በጣም የሚፈልጋቸው ምን አይነት ፕሮዳክት ነው? ጓደኞቻችን ወይም ከስተመሮች ምን አይነት ፕሮዳክት ነው የሚፈልጉት የሚሉት ነገር ነው እዚህ የሚያጠቃለው። The second one is from other people's experience. ከሌሎች ሰዎች ልምድ ነው። The people around you are potential customers. እንግዲህ ከኛ አጠገብ ያሉ ሰዎች ምንድናቸው? ፖቴንሻል ከስተመር ናቸው። So it's important to understand their experience, trying to find goods and services that are unavailable or not exactly what they need. ምን እንደሚፈልጉና ብዙ ጊዜ ሲፈልጉ የማያገኟቸውን ፕሮዳክትና ሰርቪሶች ከነሱ ማወቅ ትችላላችሁ። Listen carefully what these people say about the shopping experience. ሱቆች ላይ ምን እንዲያጡ እንደሚችሉ ወይም ስለ ሱቆች ሊሚቴሽን ሊሆን ይችላል ምን እንደሚሉ መስማት አለብን፣ ማዳመጥ። ከዛ እኛ ከነዛ ኤክስፒሪየንስ መውሰድ እንችላለን። ያ ፕሮዳክት ብዙ ጊዜ የሚፈልጉት ከሆነ ያን ፕሮዳክት ለማምረት ዝግጁ መሆን ወይም አይዲያውን ዲቨሎፕ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። that is ask your families, friends, ቤተሰቦቻችን ሊሆን ይችላል friends about the thing that would like to find that are not locally available. ማታገኛቸው ፕሮዳክቶች ምንድናቸው ብላችሁ ቤተሰቦቻችሁን ጓደኞቻችሁን መጠየቅ መቻል። expand your social knowledge. You have to expand your social knowledge by talking to people from different age groups. በተለያየ ኤጅ ግሩፕ ሊሆን ይችላል and understand ወይም social classes etc. You can also visit community groups, colleges etc. for a greater understanding of the market. ማርኬቱ ላይ ያለውን እንትን ለመረዳት መጠየቅ አለብን። You have to expand your social knowledge at different age group, social classes. የተለያየ ሶሻል ክላስ ሊሆን ይችላል። በሀብታሞች ሊሆን ይችላል፣ በድሃዎች ሊሆን ይችላል፣ በህፃናቶች፣ በሽማግሌዎች፣ በወጣቶች ያለውን የሶሻል ኖሌጅ ኤክስፓንድ ማድረግ አለብን። ምክንያቱም ያ ማርኬት ጋፕ ልናገኝበት እንችላለን ማለት ነው። Here are some examples of customers comments that would help with the search for the business idea. ቢዝነስ አይዲያ ዲቨሎፕ እንድናደርግ እነዚህ most comment ናቸው። I can't find a lunch box that keep the food warm. ይህ ኮሜንታችን መውሰድ እንችላለን፣ ለቢዝነስ አይዲያ ይጠቅመናል ማለት ነው። The choice of cooking pots in the shop is very limited. ስለዚህ እኛ ማቅረብ አለብን ማለት ሊሚትድ የለም ብዙ። There is no reliable way of sending gifts package to my friends, relatives living in the village. ስለዚህ እነዚህ እንደ ቢዝነስ አይዲያ ዲቨሎፕ ለማድረግ መጠቀም እንችላለን። የሰዎችን ኮሜንት ወስደን እኛ ለቢዝነስ አይዲያ መጠቀም እንችላለን። So there is not enough entertainment in this town, and the weekend are boring. I really need to buy some marketing textbooks, but there are no good bookstores to this town. ምንም ቡክ ስቶር የለም። ስለዚህ ይህን ቡክ ስቶር እኛ ብንከፍት ምን ሊሆን ይችላል ማለት ነው? አዋጭነት ሊኖር ይችላል። that is there is no
so much garbage in the streets. Somebody should do something about this. Something about it. ልክ እነዚህ አይነት ኮሜንቶች ለቢዝነስ አይዲያ ዲቨሎፕ ለማድረግ ይጠቅሙናል ማለት ነው። ስለዚህ ኮሜንቶችን ደግሞ የምናገኝ ደግሞ ሶሻል ኔትወርኮችን ምን ስንል ነው ኤክስፓንድ ስናደርግ ነው። ሶሻል ኖሌጃችንን ኤክስፓንድ ማድረግ አለብን። በአካባቢው ያለው ከስተመሮች ማህበረሰቡ ምን እንደሚፈልግ ምን አይነት ጥያቄዎች በተደጋጋሚ እንደሚያነሳ እነዛን ሰርቫይ ማድረግ አለብን ማለት ነው። The third one is drawing from others' experience, survey your local business area. አካባቢ መቃኘት ነው ሰርቫይ ማድረግ። Another way of discovering a business idea is to look around your local community. Find out what types of business are already operating in your area. See if you can identify any gaps in the market. ጋፕ አንፈልግም። ዋናው ታርጌታችን ማርኬት ላይ ምን አይነት ጋፕ አለ የሚለው ነው። ኮሚኒቲ ላይ ምን አይነት ጋፕ አለ፣ አካባቢ ላይ ምን አይነት ሊሚቴሽን አለ፣ ወይም የከስተመሮች ወይም የሶሳይቲው ምን አለ ኮሜንቶች አሉ የሚለውን ነገር። So find out what types of business are already operating in your area and see if you can identify any gap in the market. That is, you can develop your business idea within that market gap ማለት ነው። If you live in a village or a small town, you may be able to identify all fields of business in your town, in whole towns. Otherwise, you may need to focus on the preferred business field, any business. That is. Types that you identified. This is an activity that will be much easier to do with business partners or friends. Visit the closest industrial area, market and shopping center in your area. ስለዚህ አካባቢያችን መቃኘትም ለቢዝነስ አይዲያ ዲቨሎፕ ለማድረግ ወሳኝነት አለው። The fourth one is what? Scanning your environment. ኢንቫይሮንመንታችን ደግሞ So you can use your creativity to find more business idea in your areas. በአካባቢያችን ያሉን አይዲያዎችን ለመሰብሰብ ክሬቲቪቲያችን መጠቀም አለብን። Look at the list of existing local business. If the list has included most of the local market, you may be able to learn about the industries or services provided on which the local income relies. Most የሎካል ኢንካም ሪላይ የሆነበትን ማግኘት ነው። የዚህ ማህበረሰብ የዚህ አካባቢ ማህበረሰብ ምን ፕሮዳክት ላይ ነው ሞስት ሂውጅ የሚጠቀመው፣ ምን አይነት ፕሮዳክት ነው ብዙ ጊዜ ጥገኛ የሚሆኑት ሞስት ኦፍ የሚጠቀሙት ያን ነገር መፈለግ ነው አይደል? ዛት ኢዝ ተዛ ቢዝነስ አይዲያ ዲቨሎፕ ማድረግ እንችላለን፣ ለርን ማድረግ እንችላለን። So if it may be useful to think about business ideas by considering all the resources and institutions in your area. For example, think about natural resources, characteristics and skill of people in the local community, imported substitution, wasteful products, publication, trade fairs and exhibition ምንላቸው እነዚህ ከነዚህ ማለት ሎካል አሁን ኢምፖርት ሰብስቲቲዩሽን አሁን ለምሳሌ ኢምፖርት የሚሆኑ ፕሮዳክቶች አሉ። ኢምፖርት የምናደርጋቸው ከውጭ ሀገር ከቻይና ሊሆን ይችላል። ሞስት ኦፍ እንግዲህ ከካርስ ጀምሮ የምንጠቀም ከቻይና ነው። እነዚህ ከምናያቸው ኢምፖርት የሚሆኑ ፕሮዳክቶች መለየት፣ ማየት፣ ማጤን አለብን። እነዚህን ፕሮዳክቶች ለምን ሎካል አናመርታቸው? ወይም ለምሳሌ የሆነ ፕሮዳክት ኢምፖርት የሚሆን አለ ከውጭ ሀገር ከቻይና ሊሆን ይችላል። ከውጭ ሀገር ኢምፖርት የሚሆኑ ጉዶች አሉ። ለነዛ ሰብስቲቲዩሽን መፈለግ ነው። እነዚህ የምተካባቸው ምን አሉ? ለምሳሌ ዳስተር ከሆነ ዳስተር ሊተካ የሚችል ፕሮዳክት ማምረት። ከነዚህ መማር እንችላለን ማለት ነው። እንደዚህ ማየት እንችላለን። the other one is natural resources ነው።
ናቹራል ሪሶርስስ ከናቹራል ሪሶርሶች ነው ቢዝነስ አይዲያን ደግሞ ዲቨሎፕ ማድረግ እንችላለን የሚለው think of what is abundantly available in your area በአካባቢያችን ምን abundantly ወይም በብዛት በስፋት ሊገኝ የሚችል ነገር መለየት መቻል አለብን that could be made into useful products without harming the environment አካባቢያችን ሳይበክል አካባቢያችን አላግባብ ሳያደርግ ወይም abundantly available your product ወደ useful product ማቴሪያል ወደ useful product መቀየር የሚችል እነዛ ማለት ነው በብዛት ምን ነገር ነው አካባቢ ላይ የሚገኘው ብሎ ማጤን አለብን natural resources include materials from soil ሊሆን ይችላል agriculture ሊሆን ይችላል forest ሊሆን ይችላል mineral ሊሆን ይችላል water ሊሆን ይችላል abundantly የሚገኝ natural resource ምንድነው ያንን ወደ ቢዝነስ አይዲያ መቀየር ነው ወደ ቢዝነስ መቀየር መቻል what is perhaps there is good clay ዘንድ እንደምታዩት perhaps there are good clay soil in the area that you can be used for making bricks የቤት ዕቃዎችን ለማዘጋጀት የሚጠቅም አፈር አለ ሸክላ አፈር so it may be useful for other business ventures such as making plates cups ቲልስ እነዚህ ቤት ዕቃዎችን ለመስራት ይጠቅማል ያፈር ነው የሚለው so fortunately ይሄን ካየ አካባቢው ላይ fortunately the local clay is cheap and easy to get ስለዚህ ርካሽ ነው እዚህ አካባቢ ላይ ለማግኘትም ቀላል ነው ርካሽ ነው ዋጋ ይከፈልበት it makes good quality pottery ስለዚህ good pottery quality የሆነ pottery መስራት እንችላለን የሸክላ ዕቃዎች መስራት እንችላለን ስለዚህ ወደ ቢዝነስ አይዲያ ቀይረ ማለት ብዙ ምን ስለሚገኝ ክላይ ሶይል ስለሚገኝ ያንን abundantly የሚገኝ ምን ናቹራል ሪሶርስ ወደ ቢዝነስ አይዲያ መቀየር that think about a way to use the resource that would enable you to continue working with it for many years ለብዙ አመት ሊያሰሯችሁ ቢዝነስ አሁን ሸክላ አፈር መኖር ብዙ አመት እንዲሰራ ያደርገዋል many years in other words make sure that your business idea will not exhaust the natural resources that would be foundations of your business እነዚህን በመጠቀም አይዲያን ዲቨሎፕ ማድረግ እንችላለን ነው ቢዝነስ አይዲያን ዲቨሎፕ ለማድረግ ኢምፖርትድ የሆኑ ጉዶችን ማየት ከውጭ ሀገር የሚመጡ ብዙ ማቴሪያሎች ምን ናቸው እነዛን ወደ ሰብስቲቲዩት የሚያደርግ ፕሮዳክት ምን አለ ምን መስራት እንችላለን የሚለውን ነገር ማሰብ ወይም ከሰዎችን ምንድን ነገር ነው ብዙ ማዳመጥ መቻል አለብን ወይም ከስተመሮችን ምን ፕሮዳክት እንደሚፈልጉ ከነሱ መስማት እንችላለን ወይም ከራሳችን ምን ፕሮዳክት ነው ስንፈልግ እስክሪብቶ ስንፈልግ እናጣለን አካባቢ ላይ ወይስ የተለያየ ነገር ወረቀት ሊሆን ይችላል የተለያየ ቢዝነስ የሚያስጀምረን እነዛ ከራሳችን ኤክስፒሪየንስ ከጓደኞቻችን ሊሆን ይችላል ከኔትወርክ ከነሱ ድራው ማድረግ እንችላለን ከናቹራል ሪሶርሶችም እንዲሁ ሞስት አባንዳንትሊ አቬሌብል የሆነ ፕሮዳክት ምንድነው የሚለውን ነገር በማየት ሌላ ደግሞ እንግዲህ ከኢንቫይሮንመንቱ እንደዚህ ፕሮዳክት ዲቨሎፕ ለማድረግ ቢዝነስ አይዲያን ዲቨሎፕ ማድረግ እንችላለን ኤክስፕሎር በማድረግ አካባቢያችን ጓደኞቻችንን ኤክስፕሎር በማድረግ ቢዝነስ አይዲያዎችን ዲቨሎፕ ማድረግ እንችላለን የሚለው characteristics and skill of people in your local community what are the characteristics and skill for people in the local community consider whether the people in your area have some special characteristics or skills that you could be useful for your business for a business ይሄን ማጤን አለብን የአካባቢው ሰው ምን ስኪል ነው ያላቸው የሚለው ነገር ማወቅ አለብን for example እነዚህን ጥያቄዎች እነዚህን ማየት እንችላለን are there people in your local community who are good artisans tailors or carpenters ጥሩ ሙያ ያላቸው ካርፔንተሮች አሉ አናጢዎች ቴለሮች አሉ ልብስ ሰፊዎች አሉ አርቲስቶች አሉ
የሚለው ነገር or who have specific skills creating items unique to your area የሚለው ኩዌሽኖች መመለስ አለብን። are there recent graduates looking for jobs who you could employ ልትቀጥራቸው የምትችል በቅርብ ጊዜ የተመረቁ አሉ? are there caregivers, nurses or people who could offer service to children, the elderly or the sick? Is your community digitally connected? Is the infrastructures in your community well developed? የሚለው ነገር ማጤን አለብን። ለምን? ለቢዝነስ አይዲያ ዲቨሎፕ ለማድረግ ማለት ነው። እነዚህ ማጤን አለብን። look here, my village are very good at that things, touching roofs. I can afford this service to owners of new hotels under construction. ስለዚህ በአካባቢ ያለውን ነገር ነው ያጤን ሰው ልክ እንደዚህ ፕሮዳክት ዲቨሎፕ ማድረግ እንችላለን። ዌስት ፕሮዳክቶችን ማየት እንችላለን። ምን ነገር ነው ብዙ ጊዜ ዌስት የሚሆን አካባቢያችን ላይ የሚለውን ነገር እነዛን ነገር እንዴት ነው ወደ ቢዝነስ መቀየር የሚችለው ነገር ማየት እንችላለን። For example, business opportunity can also be generated by using materials that have been previously used by both homeowners or business. በቢዝነሶች በካምፓኒዎች ሊሆን ይችላል ወይም በቤቶች ያሉ ነገሮች ዌስት የሚሆኑ ብዙ ጊዜ ምንድን ናቸው? እነዛ ወደ ኦፖርቹኒቲ መቀየር እንችላለን። ቢዝነስ ኦፖርቹኒቲ generate ማድረግ እንችላለን using the materials that have been previously used by both homeowners and business. Think about the possible way of waste materials for the productions of other useful and marketable items. እነዚህ ዌስት ፕሮዳክቶች ወደ ምን የሚቀየሩ ናቸው? ግን ለምን ለማምረት የሚጠቅሙ ናቸው? ዩዝፉል እና ማርኬቴብል የሆኑ ፕሮዳክቶችን ለማምረት የሚጠቅሙ ማቴሪያሎች አሉ። እነዛ መለየት ብቻ አይደንቲፋይ ማድረግ እንችላለን። ሪሳይክሌብል waste products can also be identified by analyzing certain items to see how they are discarded የሚለውን ነገር ማየት አለብን። Man-made waste has determinant effects on the environment. In most cases, companies are kept to work with entrepreneurs who can turn their waste products into valuable and marketable items. ብዙ ጊዜ ካምፓኒዎች የሚሰሩ እንግዲህ በምን ከኢንተርፕሪነር ከተጓዳኝ ጋር ነው። ለምን እነዚህ ዌስት ፕሮዳክቶች ወደ ማርኬቴብል እና ቫሉያብል ወደ ሆኑ አይተሞች መቀየር የሚችልን ሰው ነው የሚፈልጉት። Usually there is something that can be reused in things that we throw away. ብዙ ጊዜ የምንጥላቸው ነገሮች ግን ምንድን ናቸው? ሪዩዝ መሆን ይችላሉ። እንደገና መጠቀም እንችላለን። So recycling may be done with waste products and comes from agricultural processing, household garbage, used machineries, appliance or industrial waste ሊሆን ይችላሉ። ከነዚህ ሪሳይክል ማድረግ እንችላለን ዌስት ፕሮዳክቶችን ነው የሚለው። ሶ እነዚህ ወደ ቢዝነስ አይዲያ የሚቀየሩ ናቸው። እነዚህ እኛ አይጠቅሙም ብለን የምንጥላቸው ዌስት የሆኑ ፕሮዳክቶች ግን ሪዩዝ መሆን የሚችሉ ናቸው። እነዛን ማጤን አለብን። በአካባቢያችን በኢንዱስትሪዎች ሊሆን ይችላል። So people throw away foods that could be used to make compost, yes, animal feed. እነዚህ አይጠቅሙም ዌስት የሆኑ ፕሮዳክቶች አሉ። ምግቦች ፒፕል የሚጥላቸው ምግቦች ከሆቴል ሊሆን ይችላል። እነዛ ግን ምን መስራት ይችላሉ? ኮምፖስት መስራት ይችላሉ። አኒማል ፊድ የእንስሳቶች ምግብ መሆን ይችላሉ። እነዚህ ወደ ቢዝነስ አይዲያ መቀየር ነው፣ ብልጠት ነው። So they also throw away ፔፐሮችን ሰዎች ይጥላሉ። ግላሶችን አሉሚኒየም ይሁን that can be what recycled እንደገና መጠቀም እንችላለን እኮ እነዛን ፕሮዳክቶች። ሰው እነዚህን አይደንቲፋይ ማድረግ አለብን በአካባቢያችን። think of things that can be made from what others waste ሌሎች ዌስት ያደርጓቸው።
Many industries dispose of useful materials. Many industries dispose of useful materials. A clothes company may throw out small pieces of clothes. Yes, small clothes that could be used to make what? Something else. የሆነ ነገር መስራት ይችላሉ። እነዛ piece of የሆኑ ብዙ ጊዜ ጨርቃ ጨርቅ ፋብሪካዎች ብዙ ጨርቆች ትንሽ ጨርቆችን ይጥላሉ። ግን እነዛ ምን መስራት ይችላሉ? የሆነ something else መስራት ይችላሉ። ፕላስቲክ ፋክተሪ ደግሞ ፕላስቲኮች እንደዛ ልክ እንደ ለምን ግን መሆን ይችላሉ? ለኢንሱሌሽን፣ ለሸፍል ፒሎ ኒው ካይንድ ኦፍ ፊውል መስራት ይችላሉ። ፊውል ነዳጅ መስራት ይችላሉ። ከምን ነዳጅ ከምን ነው የሚሰራው? ፌስታል ራሱ ወደ ነዳጅነት ይቀየራል። ፕላስቲኮች እነዛ ዌስቶች መጠቀም አለብን። that is my business buys scraps from garments factories and make unique decoration items. My business buys scraps from garments factories and make unique decoration items. Yeah, business idea. Is there a possibility that you could recycle something that is found in abundance in your neighborhood? ሚሊዮን ነገር መጠየቅ አለብን። Is there a way of using resource more efficiently? Maybe you could offer service to help individuals or institutions dispose of their waste in a way that is environmentally what? Friendly, or maybe you can make something new out of the waste. አዲስ ነገር እኮ ልንሰራ እንችላለን ከዌስት ፕሮዳክት ከተባሉ አዲስ ነገር ልንሰራ እንችላለን። ስለዚህ እያንዳንዱ ነገር አካባቢያችን በደንብ በማጤን የኢንዱስትሪ ቦታዎችን የፋብሪካ ቦታዎችን በደንብ በማየት አይዲያም ዴቨሎፕ ማድረግ እንችላለን ነው የሚለው። ኢምፖርት ሰብስቲቲዩሽን እንግዲህ አሁን ቅድም ብያለሁ። ኢምፖርት ሰብስቲቲዩሽን ከውጭ ሀገር የሚመጡ ፕሮዳክቶች አሉ። እነዛም በማየት ምን ማድረግ እንችላለን? ቢዝነስ አይዲያ ዴቨሎፕ ማድረግ እንችላለን። Can you think of anything that is imported that may be made locally? ከውጭ ሀገር የሚመጡት ግን ሎካሊ መስራት የምንችላቸው ነገሮች እንዳሉ ማጤን፣ እነዚህ አይነት ጥያቄዎች መጠየቅ። Imported goods have high import duties, making them very expensive. You could investigate the possibility of operating a business that can easily make the imported good local. ከውጭ ሀገር የሚመጡት ነገሮች እኮ እዚህ ሰብስቲቲዩሽን መስራት እንችላለን። ዳስተር ለምሳሌ ከውጭ ሀገር ይመጣል። ኢንዳስተር ግን ምን ማድረግ እንችላለን? እዚህ ሎካሊ ማምረት እንችላለን። ሰብስቲቲዩት የሚያደርግ ፕሮዳክት መፈለግ እንችላለን። ግን ከውጭ ሀገር ኢምፖርት የምናደርጋቸው ምንድን ነው? ሃይ ዲቲ ናቸው። በጣም ትንሽ ነገር ኢቨን ዳስተር በሚሊዮን የሚቆጠር ብር ነው የሚወጣው። እነዛን አይነቶች ቢዝነስ አይዲያ ዲቨሎፕ ማድረግ አለብን። የሆነ ነገር ክሬት ለማድረግ አይዲያ ዲቨሎፕ ለማድረግ ኢምፖርት ሰብስቲቲዩሽን ማየት አለብን። ኢምፖርት ሰብስቲቲዩሽን ምን ነው ኢምፖርት የሚደረገው የሚለውን ነገር ማየት አለብን። ከፐብሊኬሽን ደግሞ ፔፐሮች ሊሆን ይችላሉ። ከፔፐሮች ከማስታወቂያዎች በማየት እንዲሁም በማንበብ ሊሆን ይችላል። ፐብሊኬሽን ፍሮም ኢንተርኔት ከኢንተርኔት ሊሆን ይችላል። ፍሮም አዘር ፕሪንትድ ማቴሪያል ሊሆን ይችላል። help you find ideas. አይዲያ ደግሞ ከምን መፈለግ እንችላለን? ከኢንተርኔት ከፕሪንትድ ከሆኑ ከማቴሪያል ወይም ከመጽሐፍቶች ሊሆን ይችላል። እነዚህ አይዲያዎች ማግኘት እንችላለን። ብዙ ጊዜ ሲመስለኝ እነዚህ ማናያቸው ወይም ማናስተውላቸው ነን አይመስለኝም። ኢምፕሊመንት ማድረጉ ላይ ነው። አይ ቲንክ አፕላይ ማድረጉ ላይ ነው እኛ ያቃትን። እነዚህን አይነቶች ቢዝነስ አይዲያ ዲቨሎፕ ማድረግ ያን ታህል ብዙም ከባድ ነገር አይደለም። እንደዚህ ጓደኛችን አይተን አካባቢውን አይተን እንዲህ የምናያቸው ነገሮች አይተን ግን ቦታ ማንሰጣቸው ነገሮች ናቸው ዲቨሎፕ ማድረግ የምንችለው። ግን አይዲያ ዲቨሎፕ ማድረግ እንችላለን። ከነዛ የራሳችን ቢዝነስ ዲቨሎፕ ማድረግ እንችላለን። you have to give attention for everything that you
see that you look around your environment or whatever the material, the product, the waste it is. You can develop a business idea from that. Please give attention. So there are many sites. Yes, there are many sites on the internet that you can visit. Find out business ideas as well as franchise business for sales. There are also web-based business that you can search from home if you have the internet connection. Internet ችግር የለብንም I think. ኒውስፔፐር ከጋዜጣዎች are a great source of ideas ናቸው። ግን ብዙ ጊዜ ኒውስፔፐር የሚያነብ የለም። ቲክቶክ ምናምን ቲክቶክ፣ ፌስቡክ፣ ኢንስታግራም፣ ቴሌግራም ያ ታይማችን ዌስት ከማድረግ ውጭ የሚጠቅመን ነገር የለም። So you have to read, you have to visit such social medias. They often describe types of business that you could start or products that you could provide in your areas. The classified advertisement may give your ideas as well as articles about business trends in other place. ትሬድ ፌር ኤግዚቢሽን ምንላቸው ደግሞ አሉ። የብዙ ጊዜ የንግድ እንትኖች ላይ ትሬድ ፌር ኤግዚቢሽን ምንላቸው organizations hold a trade fair for different goods or service። ብዙ ጊዜ ማስታወቂያዎች በቴሌቪዥን ምናምን ናቸው ማለት ነው። ፌር ትሬድ ፌር ምንላቸው organizations hold a trade fair for different goods or service. Attending this fairly may give you exposure to a number of new business ideas. Yes, so business ideas ጋር expose እንድትሆኑ ያደርጋቸዋል that you had not previously considered። ብዙ ጊዜ እኛ ቦታ ላንሰጣቸው እንችላለን እንጂ ብዙ ጊዜ በቲቪ ቢዝነስ አይዲያዎችም ስለ ቢዝነስ መረጃ ማዳመጥ እንችላለን ከኢንተርኔትም ከብዙ ነገር። Be sure attending any trade fair for fields of business in which you may be interested. The other one is brainstorming. ማብሰላሰል ማሰብ መቻል። ማብሰላሰል በግሩፕ ሊሆን ይችላል፣ ብቻችን ሊሆን ይችላል። ብዙ ጊዜ ግን በግሩፕ ቢሆን more preferable ነው። So brainstorming means opening up your minds and thinking about many different ideas. ስለ ብዙ ነገሮች ማሰብ ጆት ማለት እያሰብን አይዲያዎችን መዘርዘር ከዛ ኤሊሚኔት እናደርጋቸዋለን የሚሆኑና ማይሆኑች። ስለዚህ ብሬንስቶርም ማለት አይዲያዎች ምን አይዲያዎች እንዳሉ ብሬንስቶርም ማድረግ። You start with a words or a topic and then write down everything that you come to mind relating to that subject. ማብሰላሰል ከዛ ብዙ አይዲያዎች ይመጣሉ። እንዲሁ ከቃላት ጀምረን ብዙ ነገሮችን ብዙ አይዲያዎችን ማፍለቅ እንችላለን ካሰብንበት ማለት ካሰላሰል። You continue writing for long as possible, putting down things you think of, even if they seems irrelevant or odd. ምንም እንኳን ባይመስሉንም እንኳን ማሰላሰል መጻፍ እነዛ ነገሮች ሊምን እናደርጋቸዋለን። ማይሆኑ አይዲያዎች ከሆኑ መጨረሻ ላይ ኢቫሉዌሽን ሲሰራላቸው ኤሊሚኔት ማድረግ እንችላለን። So good ideas come from concepts that initially seems strange. በፊት እኮ ምንም አይመስሉም፣ ግን good idea ይሆናሉ በፊት ካሰብናቸው በኋላ ስናብሰላስላቸው። So brainstorming is one of the source for business ideas development. Brainstorming work best in a group. Mostly ብቻችንም ቢሆን ግን mostly ግን prefer የሚሆነው በግሩፕ ቢሆን ተመራጭ ነው። Get your families, friends or classmates together and ask them to help by writing down ideas they have when they hear the word or subject matters. እዚህ እንደምታያቸው ብሬንስቶርም እያደረጉ ነው።
So mostly በግሩፕ ብሬንስቶርሚንግ ሰክሰስፉል ቢዝነስ አይዲያ ኤክስፕሎር እንድናደርግ ይጠቅመናል ማለት ነው። The other one is the sixth is structural brainstorming እንለዋለን። Structural brainstorming. The structural brainstorming is when you think of different processes that are involved in the operations of particular business and the goods or services that you can be offered with respect to those processes. This is different from thinking about random items related to a particular business field or types. For example, try to think of all business that are related to the different aspects of a product, those involved in production, in selling process, in recycling or reusing materials. ስለነዚህ ቢዝነስ አይዲያ ዲቨሎፕ ማድረግ እንችላለን። ዞስ ኢንዳይሬክትሊ ሪሌትድ ስፓይን ኦፍ ምንላቸው ዞስ ኢንቮልቭድ ኢን ሰርቪሲንግ አሁን በአገልግሎት ላይ ያሉ ነገሮች ሊሆን ይችላሉ። እነዚህ በስትራክቸራል ምንለው እንግዲህ ብሬንስቶርሚንግ ነው፣ ግን ስትራክቸራል እዚህ ፕሮዳክሽን ላይ ሴሊንግ ላይ ሰርቪስ ላይ ብለን በስትራክቸር ሪዩዝ የሚሆኑ ስፓይን ኦፍ የሆኑ ምንድን ናቸው የሚለውን ነገር ልክ እንትን እንድንል ነው የሚያደርገን። እዚህ ጋር ይህ ማየት ትችላላችሁ። ፕሮዳክሽን ላይ ባይንግ ኮተን፣ ስፓይኒንግ ኮተን ትሬድስ፣ ክሎዝ ፕሮዳክሽን፣ ዳይንግ፣ ቲሸርት ፕሮዳክሽን፣ ሲልክ ስክሪኒንግ፣ እዚህም ደግሞ ሴሊንግ ላይ ደግሞ ሾፕ ሴሊንግ ቲሸርት፣ ስታንድ አት ፌር ሚሎች እነዚህ ብሬንስቶርም በማድረግ እነዚህ ልክ እንደዚህ ማሰብ እንችላለን። ሰው ፎከስ ግሩፕ ምንለውም አለ። ፎከስ ግሩፕ Focus group is a group of individuals providing information on a structural format which is led by moderators. It's characterized by open-end, in-depth discussion. Open-end, deep discussion rather than simply asking questions to solicit students' response. Structural ማለት ዲፕ የሆነ ውይይት ማለት ነው። ኦፕን የሆነ ዲፕ የሆነ ውይይት ማለት ነው። ፎከስ ግሩፕ ነው። ፎከስ አድርገን ማለት በደንብ ፎከስ ሰጠ ነው። እንደዚህ አንዳንድ ሰውን ከመጠየቅ ይልቅ ሞር ሰብሰብ ብለን በደንብ አቴንሽን ሰጠን መወያየት። The moderator focuses the discussion in either direct or indirect manner. It is useful for both getting new ideas or existing product ሊሆን ይችላል or screening idea and concept ሊሆን ይችላል። So problem investory analysis ምንለው ማለት problem investory analysis ምንለው it's similar to focus group to generate new product ideas. The difference is rather than what generating new ideas themselves, consumers are provided with a list of product problems in general product category. It's a method of obtaining new ideas. አዲስ አይዲያ ነው እዚህ ጋር የምናፈልገው ኒው አይዲያ ነው። ፕሮዳክት ኢንቨንቶሪ አናላይሲስ ምንለው አዲስ ፕሮዳክት ኢኖቬት ማለት ነው። ኤንድ ሶሉሽን ባይ ፎከሲንግ ኦን ፕሮብለምስ ፕሮብለሞች ምንድን ናቸው ብሎ ፎከስ በማድረግ ከምኖች ሊሆን ይችላል። እነዚህ ከኮንሱመሮች ሊሆን ይችላል። Free association ምንለው ማለት one of the simplest methods that entrepreneurs can use to generate new ideas is free association. By free association በፍላጎት የሆነ መሰባሰብ አለ። This technique is particularly helpful in developing an entirely new slant of problems. Developing an entirely new slant of problems. First, word or phrase related to the problem is written down. እንጽፋለን። Then another and another, with each new word attempting to add something new to the ongoing through process, thereby creating chain of ideas with a new product or service idea emerging. But this idea ግን ይመጣልናል። Another one is forced relationship ብለው ማለት Forced relationship, as the name implies, is the process of forcing relationship among some product combination.
It's a technique that asks questions about the object or idea, an effort to develop a new ideas. እዚህ ጋር effort ነው ወይም forced የሆነ attribute listing ምንለው ማለት መዘርዘር ነው። attribute listing is an idea finding a technique that has the entrepreneur list and attributes of items or problems and then look at each from a variety of viewpoints. ከተለያየ አቅጣጫ መመልከት እነዛን ነገሮች ሊስት ማድረግ አለብን። ፕሮብሌሞችን የተለያየ አይተሞችን ከዛ እነሱን በተለያየ አቅጣጫ ማየት መቻል። through this process originally unrelated objects can be brought together. unrelated የሆኑ ምኖች ኦብጀክቶች brought ባንድ ይመጣሉ to form a new combination and possibly new product or service better satisfy us. አትሪቢዩቶችን ሊስት ባደረግን ቁጥር ከዛ እነዛ ኮምባይንድ የማድረግ እንትን ይመጣልናል። ቀስ እያለ ሀሳቡን እነዚህ ነገሮች ኮምባይን ብናደርጋቸውስ የሚለው ነገር ይመጣልናል። ጀስት ግን እኛ ለአይዲያ ጀነሬት ለማድረግ ሜትዶችን መጠቀም ብቻ ነው። እነዛ ነገሮች ኢንተረስቱ ብቻ ነው እንጂ አትሪቢዩቶችን ሊስት ባደረግን ቁጥር እነዛ እንዴት ኮምባይን እንደሚሆኑ ፋክተሮች፣ እነዚህ ኢኮኖሚክ ፋክተሮች እንዴት አድርገን ኮምባይን አድርገን እንደምንጠቀማቸው ይመጣል። በተለያየ አቅጣጫ ስናየው ያን አይዲያ ጀነሬት ማድረጉ አይከብድም። another one is ቢዝነስ አይዲያ ስክሪኒንግ የምንለው ደግሞ አለ። እነዚህ ቢዝነስ አይዲያዎችን እንግዲህ በአትሪቢዩት ሊስቲንግ እነዚህ ሜትዶች አትሪቢዩት ሊስቲንግ፣ ፎርስድ ሪሌሽንሺፕ፣ ፍሪ አሶሲዬሽን፣ ፕሮብለም ኢንቨንቶሪ አናላይሲስ ምንላቸው እነዚህ ሌሎችም እነዚህ ፎከስ ግሩፕን እነዚህን ተጠቅመን ዲቨሎፕ ያደርግናቸዋል። ከዛ በኋላ እነዛን አይዲያዎች ሁሉም አይዲያ የዘረዘር ነው አይዲያ መቼም ወደ ቢዝነስ ሊቀየርልን አይችልም። ምን ማድረግ አለብን? ስክሪን ማድረግ አለብን። ቢዝነስ አይዲያው ስክሪን ማድረግ አለብን። ቢዝነስ አይዲያ ስክሪኒንግ is the process of spot good ideas and eliminate a poor one. በጣም አሪፍ አይዲያዎችን ምን ለማድረግ ስፖርት ለማድረግ and eliminate ለማድረግ ምኖችን ፑር አይዲያዎችን ፑር የሆኑችን እነዛም ብዙም አይጠቅሙ ሊሆን ይችላሉ፣ ብዙም አዋጭነት ላይኖራቸው ይችላል የምንላቸው ነገሮች ኤሊሚኔት ማድረግ በጣም ደግሞ አሪፍ ስታንዳርድ ላይ እያደረግናቸው እነዛ ስፖርት ማለት ነው፣ ሴሌክት ማለት ነው። አይዲያ ስክሪኒንግ ምንለው ስክሪን ማለት እንግዲህ ማጠለል ነው ማለት ማጣራት አይዲያዎችን መቀነስ። ስክሪኒንግ ምንድነው? ብዙ ጊዜ ጥቅሙ ምንድነው? to screen the business ideas three approach are discussed as follow. እንግዲህ ቢዝነስ አይዲያ ስክሪኒንግ የሚጠቅመው እንግዲህ ለምንድን ነው ብለናል? ለመቀነስ ነው፣ ወደ ሌሰን ለማምጣት ነው። ለመቀነስ አይዲያዎችን ሞር ፕሪፈረንሻል የሆኑት አዋጭ የሆኑት ቪያብል የሆኑት ሞር ቪያብል የሆኑ ቢዝነሶች እነዛን ለማጣራት ነው። the first one is macro screening ምንለው አለ። ማክሮ እንግዲህ ማለት ምንድነው? ቢግ በጣም most aimed screening down ideas into 10 ነው፣ ወደ 10 መቀነስ ነው። and the common criteria are what? እነዚህ ክራይቴሪያዎች ምን ናቸው? are my own competence see strengths detect sufficient የኔ ኮምፒተንሲ sufficient ነው። can I finance it to a large extent with my own equity? ወጪውን ሸፍኜ ይህን ቢዝነስ ማስኬድ ይችላለሁ? will people buy my product or service? it's needed and can people afford it? ማህበረሰቡ የኔን ፕሮዳክት ወይም ሰርቪስ ምርትና አገልግሎትን ሊጠቀመው ይችላል፣ ሊወዱት ይችላሉ የሚለው ነገር እነዚህ ጥያቄዎች በመጠየቅ ምን ማለት እንችላለን? ማክሮ ስክሪኒንግ መጠቀም እንችላለን። ዛዝር ዋን ኢዝ ዋት ማይክሮ ስክሪኒንግ። ማይክሮ ማለት ደግሞ ወደ ትንሽዬ ማለት ነው። ስሞል ኢዝ ኤምድ ስክሪኒንግ ዳውን አይዲያስ ኢንቱ 3 ወደ 3 ዘ ኮመን ክራይቴሪያ እዚህ ደግሞ የምንጠቀማቸው ሶልቨንት ዲማንድ እንለዋለን።
availability of raw materials raw materials available ናቸው አይደሉም የሚለው ነገር availability of personal skill የሆነ ፐርሰን አገኛለሁ አላገኝም availability of financial resource ለዛ ቢዝነስ አይዲያ ፋይናንስ ይኖርኛል አይኖርም የሚለውን ነገር እነዚህ ናቸው ማይክሮ ስክሪን the third one is what scoring the suitability of the business idea ስኮር መስጠት ነው እዚህ ግሬድ መስጠት እንደማለት ነው ሞስት አሪፍ የሆኑትን A+ ሊሆን ይችላል A ሊሆን ይችላል እያለ ወይም አንደኛ ደረጃ ልንላቸው እንችላለን በተለያየ ራሳችን በሚገባ መልኩ ሞስት ፕሪፈረንሻል የሆኑትና ብዙም ለኛ ደግሞ ቫያብል ማይሆን ፕሮዳክቶችን ወይም ፕሮዳክት አይዲያዎችን ምን ማለት እንትን ማለት መቻል ነው so this approach is most appropriate when deciding on starting a business ምን ተጠቀም እንግዲህ mostly ምን ሲሆን ነው ቢዝነስ አይዲያውን ወደ ምን start ቢዝነሱን ልንጀምር ስለሆነ ነው so when there are more than one possible business ideas and one need to decide when one follow we use score business idea score እንሰጣቸዋለን B1 1 እንችላለን B1 2 እንችላለን B1 3 BI3 እነዚህም ስኮሪንግ A+ ምን እንችላለን A- B+ እያለን እንሰጣቸው እንችላለን በይታችን ራሳችን በሚገባ መልኩ እዚህ ዘንዳ ብቻ ምን ማለት ነው ደረጃ ማስያዝ ሞስት ፕሪፈረንሻብል የሆኑት ፕሮዳክቶች የትኞች ናቸው ሞስት አዋጭ የሆኑት ከኔ ጋር መሄድ ፕሮዳክት የሚለው ነገር አይደንቲፋይ ማድረግ አለብን ስኮር መስጠት ግሬድ መስጠት assigning a rate from 1 to 3 for each question with 3 being the strongest after we score the ideas we sum the total and select the ideas with the highest score select ምናደርግ ምንድነው highest score ያለው ነው እዚህ ጋር ለምሳሌ ልክ እንደዚህ ይሄን ኤግዛምፕል ማየት ይችላል ብዙ ጥያቄዎችን እዚህ ጋር ልንጠይቅ ይችላል እዚህ ጋር ደግሞ ግሬድ እንሰጣለን ማለት ነው እዚህ ጋር የምንፈልገው ግሬድ እንሰጣለን ራይት እናደርጋለን ከዛ እነዚህ አይዲያዎች ሰማቸው የበለጠው ሲዘን ቶታል አለ እዚህ ጋር የትኛው እንደበለጠ እንወስዳለን ማለት ነው well to answer the above listed questions it's important to conduct survey ማድረግ አለብን የሚለው you have to conduct a survey collecting information on your business ideas given the opportunity to promote your business ideas and to present yourself as a potential entrepreneur well to answer the above questions there are 4 important group that you would talk to these groups አሉ potential customer ምንለው their view essential to your understanding of which or not your proposed product is important to them if you need to modify your ideas to meet their needs potential customer ምንላቸው ማን ናቸው እዚህ ጋር እንግዲህ ፖቴንሻል ከስተመሮችን ቪዋችን ማየት ከዛ ደግሞ ሌላ ደግሞ ኮምፒቲተሮች ምን ይመስላል ሰፕላየሮችስ ምን ይመስላል ኢንቲቲ ዊዝ ፋይናንሻል ሪሶርስ ምን ላቸው their views will reveal the challenge of competition that you would face as well as other issues related to your potential business ፋይናንሻል ኢንስቲትዩሽን ምን ላቸው አበዳሪ ተቋማት ሊሆን ይችላል የተለያየ የገንዘብ ተቋማት find out the lending requirements or determine whether borrowing for new business is possible መበደር የምትችሉ ከሆነ አሪፍ ቻንስ ሊሆን ይችላል ማለት ነው ከኢንፎርሜሽን ኤንድ ኦፒኒየን ሊደርስ ወሳኝ የሆኑ መረጃዎች አስተያየቶችን ማግኘት these are people who would know a lot about the type and fields of business you want to go into and or a lot about your potential customers then their views would give you a lot to think and
could also give you a better insight የሆነ ኢንሳይት ይሰጡናል ማለት ነው። the feasibility of your business ያ ይሄ ቢዝነስ አዋጭ ነው አይደለም የሚለውን ነገር አሪፍ ኢንፎርሜሽን ሊሰጡን ይችላሉ። ምኖች ኢንፎርማንት ኤንድ ኦፒኒየን ሊደር የምንላቸው እነዚህ ፋይናንሻል ኢንስቲትዩሽኖችም ከኮምፒቲተሮችም ከሰፕላየሮች ከኤንቲቲ ኦፍ ፋይናንሻል ሪሶርሶች ፖቴንሻል ከስተመር የምንላቸው ከከስተመሮች አንጻር እነዚህን ማየት አለብን ማለት ነው። when you have completed the summary of your business idea you can go on the next step to start your own business እነዚህ ነገሮች ከጨረስን በኋላ የራሳችን ቢዝነስ ለማንቀሳቀስ መሄድ አለብን። prepare a business plan for the proposed business ቢዝነስ ፕላን ማዘጋጀት አለብን። ቢዝነስ ኮንሴፕት ኦፍ ቢዝነስ ፕላን ስለ ቢዝነስ ፕላን እንግዲህ በሚቀጥለው ቪዲዮ እናያለን። መልካም ጊዜ። ላይክ፣ ሰብስክራይብ፣ ሼር በማድረግ ይህን ቻናል ሳፖርት እንድታደርጉ ስል በአክብሮት ጠይቃለሁ።